Cek. Shalom, Horas madihita amang inang, adorok semasuk kita, marpersaura do tuata debata, perjulu, martang yang nahohom mahita, diganup masada-sada martang yang mahita. Amin. Tapuji ma Tuhan ta Yesus Kristus nama ngaramoti do nama masu-masu hita sahatu sadarion di bagasan persauran nabadia marhita permingguan sadarion ima minggu palmarum lapatanna mare-mare huriani debata nani haolongan ni Tuhate Yesus Kristus na di bagas joroon dohot ruas ni huria nama dohoti permingguan di live streaming kanal HKBP Kernolong hami saluhut perhalado pasahaton tabema tusudi hamu ruas ni huria selamat hari Minggu asini rohamadi hamu jaladame nasihat Tuhata ima na mangaramoti hita saluhuna. Selamat hari Minggu pujioku ma Jehovah saliling au mangu saya endi honokku do debataku saliling adong do peau. Goarni perminggota sedarion ima minggu palmarum lapatanna mare-mare. Topik minggu pinasupasuma naro di bagasan goarni Tuhani. Dungi hapogan manasinda ganuk membuat pahian nabe jala di pahebang tuturuna bahen tutup ni habangsa pinanaik nai. Huhut upalu saruni nabe jalanin nado nunga bangkit raja si Jehu. Lale Jehovah saya manupak maho. Lale Jehovah saya mama bahen menjadi. Hamu kadongan beta mahita mangedehon dohot mangulupon guarna nabadiai marede mahita sebuku ede nomor 10 sada ayat sada 1 di 2 ahama edehonokku. Mar hite-hite goar ni debata ama
dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia na tumo palangi dohot tano on. Amen. Asi maroham diau ale Jehova, ay targugut doau, maras do rohaku dohot dagiku. Alayang guau, tuho doau marhaporusan ale Jehova, nikuro hodo debataku. Marguru tutangammu do aka parsoryoki, saya palua maau sia tangan ni aka musuku, do sian aka na mga lotong yau. Ale Jehova, saya unang paruak au, ay hodo na hujo, saya palua maau marhiti hati goranmu. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangolo padumuhon jolma dohot debata, hupuji kami ma guarmi, jalaudo kami mauleat itu ho alani saluhut na binahin mi, patupahon hanguluan nami. Sadongani mahami marhiti-hiti asi ni roham, asa hupikiri hami totong natinaommu, dohot hamamatem, asa huarsako kami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporsyaon nasitong, jala asa maroha haholongo kami uhud madok mauliate tuho, asa olo hami mangiutok ko ro di hamatian. Ale Tuhan Yesus, diho matama puji-pujian di tongotongan di saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olanion ro di saleleng ni leleng na. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu palmarum sedarion, iman sian buku pesalmen bidu 105 ayat 4 sahat rodi 5. Sisiri hamuma Jehova dot hagogon nai, totong malului hamu bohina, sai ingot hamuma halongangan naung binahen nai, dohot uhum akan naruar sian pamanganna. Ima sahakna atong rap mangidugugu mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulau nau bar tupatikmi. Amen.
Johan, opa ubah rohamu, suara nama Johan, opa ubah rohamu, asidu rohana, saipi Tatopotima dosata martangiang mahita. Ale di batanami namarasiroha jalan abadia amanami marhiti Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami roh tujulom huhilalahami rikot doa sini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido ubahin nahu paserep hami diri nami sedario di jolom. Jalahu parhatopot hami, tung najodot do hami manibil sianak ka dalammu, nabadia songon biru-biru nalilu. Seunang pabali hami siya jolom alani dosa nami, edang di halomorham hamatian niya kapardosa, alay hamubao ni rohana do lomo ni roham asa manghulu. Sesa masa luhut hagiduhon nami, dohot pangalasyon nami marhiti-hite pangulo nami nasasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahot ma asin roham di hami marhiti-hite panidangion dot hagugoon ni toddi porbadia asa tarapul situturo hanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahin hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Bagabaga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosatta. Sumunod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diar sahiho au marhite si anak kadosam. Jalanunga dilo Jeho au marhite si anak ka hajatomu. Au tutu. Au sadiri manalese yaka pangalesyomi ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akadosam. Hasangapun ma di debata na digijang. Amen. Amen.
Tabegema hatani debata turpuk epistel diare mingguon ima sian Matius pasal 20 sada ayat sada saat rodi ayat sia tajahama marsorit-sorin. Dungilaho madapoton huta Jerusalem sahak manasida tusosor Betpage mardonokon dolok jetun. Siani ma disuruh Yesus sisianna dua halak. Ninnama laho mahamu tu sosor nandi jolomunaan mamitor cupang hamu madesi tabat halode sadarap dohot anakna har-hari jala togu hamu maituau. Jadi molotung adong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma narikot doi di Tuhani dungi pitro loason nama Alai masa pe sisongoni asa jupang nani tahon ni panurirangi. Pabuah hamuma tu borusion idama na Roma rajami manopoto na labok do rohana halodi do hudulanna dohot anak ni halodi boban. Dungi laho maak kasisiani patupahon nani dokon ni jursitu nasida. Dibon nasida ma halodi dohot anak na dia pehom ma ulos nasida tu gijang na laos dipahudul ma Yesus tu atas nai. Deba sian natoropi pahebak pon ulos nasida tudalani na debanari manalihi akarat ting nihau jadi dipaserak pon tusi. Alai sude natoropi akan adijolona nang na manghiutos siya puripe mangolopolopon hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasuma na romar hite gorni Tuhani hosianna ma digijang ima sahakna martua doakan na tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Amin. Sai baritahon Yesus na burju tumane sadosoi asa porseo di Yesus tutu dengan pambanmu disi mangen mau Tahati dakon mahapor siyaw tay, songon nahi hina tidakon ni dongata sa hapor siyaw di sa dok portibion, rap mahita mandok. Au por siya di debata Jehovah, ido ama pargogo na sa tudusan, na tumapalangi do tano. Au por siya di Jesus Kristus, na mula mangulu diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundu tu siyam debata Jehovah. Amanai pargugu na sutudusani disimay bana pa mamulak sogo tutanoon mangumay hala na mangulu dohot na mate au porsia dito di porbadia jaradong sadahuria na badia huria atau panyala Kristen akan na badia doho dia sesani dosa doho dia tai na mandok mulak mangulu sogo daging ni halak na umate doho dihanguluan na surasuda. Amin.
Marilah kita sejenak mendengarkan warta HKBP Kernolong Minggu Palmerum 10 April 2022. Tata ibadah dan warta jemaat ini dapat dibaca secara lengkap melalui WA Group, Week dan Seksi serta QR Code yang ada di hadapan kita masing-masing. Untuk itu pembacaannya adalah pada hal-hal yang utama saja. Naro di bagasan guarni Tuhani, diberkatilah dia yang datang dalam nama Tuhan. Sehubungan dengan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat PPKM level 2 dari tanggal 5 sampai tanggal 18 April 2022 di wilayah DKI Jakarta, maka kapasitas ruangan ibadah umum adalah 450 orang atau 75 orang. Mulai hari ini ibadah minggu dilaksanakan 3 kali, yaitu 1. Pukul 7.00 WIB berbahasa Indonesia dilaksanakan secara on-site tanpa live streaming. 2. Siang pukul 9.30 WIB berbahasa Batak dilaksanakan secara on-shift dan live streaming di kanal YouTube HKBP Kernolong. 3. Sore pukul 18.00 WIB dilaksanakan secara on-site tanpa live streaming. Peserta ibadah minggu tatap muka diwajibkan menaati protokol kesehatan, melakukan streaming pada QR Code Peduli Lindung di pintu gerbang gereja. Persembahan ibadah. Penyerahan persembahan ibadah hari ini dilaksanakan 2 kali, yaitu 1 persembahan sebelum khotbah, 2 kantong, yaitu 1A untuk Korea dan 1B pembangunan atau pemeliharaan gereja. Kedua, persembahan setelah khotbah. Kantong 2 untuk kantor pusat HKBP. Warga jemaat yang beribadah di rumah dapat menyerahkan persembahannya melalui transfer bank ke rekening bank HKBP Kernolong atau melalui Sintua Week masing-masing. Ibadah sekolah minggu. 1. Ibadah sekolah minggu hari ini untuk kelas balita dari kelas 1 dan kelas 2 telah dilaksanakan pada pukul 7.30 WIB masih secara virtual. Kedua, setelah diliburkan akibat pandemi COVID-19 sejak Minggu 8 Maret 2020, maka mulai hari ini kelas 3, kelas 4 dan kelas 5 dan kelas 6 kembali dibuka secara onsite di ruang serbaguna dengan prokes ketat. Ibadah remaja. Setelah diliburkan akibat pandemi COVID-19 sejak Minggu 19 Maret 2020, maka ibadah minggu remaja secara onsite kembali dibuka hari ini pukul 7.00 WIB di ruangan ibadah remaja. Rangkaian ibadah malam Pasion Jumat Agung dan Paskah. A. Ibadah malam Pasion untuk mengenang dan merenungkan perjalanan dan sengsara Tuhan Yesus di kayu salib atau Via Dolorosa, maka gereja kita akan melaksanakan ibadah malam Pasion selama 4 hari malam berturut-turut, yaitu 1. Ibadah malam Pasion pertama hari tanggal Senin 11 April 2022 waktu pukul 19 WIB, pelayanan majelis dan seksi perempuan, cara pelaksanaan onsite di ruang ibadah umum dan live streaming. Kedua, malam Pasion 2 hari tanggal Selasa 12 April 2022 waktu pukul 19.00 WIB, pelayanan majelis dan seksi remaja. Cara pelaksanaan onsite di ruang ibadah umum dan live streaming. 3. Malam Pasion 3
hari tanggal Rabu 13 April 2022, pelayanan majelis dan seksi Bapak, cara pelaksanaan onsite di ruang ibadah umum dan live streaming. 4. Malam Pasion 4 dan perjamuan kudus, hari tanggal Kamis 14 April 2022, waktu pukul 19.00 WIB, pelayanan majelis dan seksi pemuda, cara pelaksanaan onsite di ruang ibadah umum dan live streaming. B. Ibadah Jemaat Agung dan perjamuan kudus, hari tanggal Jumat 15 April 2022, waktu pukul 7, 9.30 dan 18.00 WIB, cara pelaksanaan onsite di ruang ibadah umum dan live streaming pada pukul 9.30 WIB. C. Pasca subuh buha-buha ijuk termasuk kelas 3, kelas 4 dan kelas 5 dan kelas 6 sekolah minggu, hari tanggal Minggu 17 April 2022, waktu pukul 4.00 WIB, cara pelaksanaan onsite di ruang serbaguna. D. Pasca subuh kelas balita dan kelas 1, kelas 2 sekolah minggu, hari tanggal Minggu 17 April 2022, waktu pukul 8.00 WIB, cara pelaksanaan virtual. E. Pasca 1 dan Parahion sekolah seksi perempuan, hari tanggal Minggu 17 April 2022, waktu pukul 7.00, 9.30 dan 18.00 WIB, cara pelaksanaan onsite di ruang ibadah umum dan live streaming pada pukul 9.30 WIB. F. Pasca 2, hari tanggal Senin 18 April 2022, waktu pukul 19.00 WIB, cara pelaksanaan tatap muka di ruang ibadah umum. Perkunjungan dan perjamuan kudus di rumah warga jemaat. Gereja kita akan melayangkan perkunjungan dan perjamuan kudus di rumah warga jemaat yang sudah sepuh dan sakit sehingga tidak memungkinkan mengikuti perjamuan kudus di gedung gereja pada hari Selasa dan Rabu tanggal 12 dan 13 April 2022 mulai pukul 9.00 WIB. Diharapkan agar anggota seksi diakonia sosial dan seksi perempuan yang akan ikut dalam pelayanan tersebut hadir pada pukul 8.00 WIB di gereja. Renungan malam Shalom diliburkan selama ibadah malam Pasion 1 sampai dengan 4 Jumat Agung dan Paskah. Beberapa kegiatan berikut diliburkan. 1. Renungan malam Shalom Senin sampai Kamis tanggal 11 sampai 14 April 2020. 2. Learning calon sintua. 3. Sermon seksi-seksi. 4. Sermon majelis tahbisan. Sermon perdana seksi Naposubulung. Seksi Naposubulung akan memulai kegiatan berupa sermon dan latihan kur pada hari Sabtu 16 April 2022 pukul 19 WIB. Tempat ruangan serbaguna, cara pelaksanaan onsite dengan prokes. Diharapkan agar semua Aldo Theodorus Siregar dan Inang Wilda Kristina Basaria Sirait, alamat Jalan Kalipasir nomor 11 RT 15 RW 8 Jakarta Pusat. Gerakan Rp5.000 oleh perempuan HKBP. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya mengadakan gerakan Rp5.000 oleh perempuan HKBP. Gerakan ini dilakukan sekali saja. Dana yang terkumpul diserahkan ke pengurus Persekutuan Perempuan Distrik PPD HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya.
pertemuan Dewan Koinonia HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya. HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya akan mengadakan pertemuan Dewan Koinonia HKBP Distrik 8 DKI Jakarta Raya pada hari Selasa 12 April 2022 pukul 10.00 WIB. Tempat auditorium HKBP Taman Mini. Agenda 1. Sosialisasi tahun kesehatan. 2. Pemaparan program kerja bidang koinonia. 3. Warna sari. Pertemuan ini akan dihadiri Ketua Dewan Koinonia Gereja kita, yaitu Amang Sintua Hotman Nainggolan. Bunga altar. Bunga altar hari ini dari keluarga Inang Meyer Lince HP Sitorus Borus Yanturi, warga Jemaat Wik 8 Johar Baru, sebagai yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dalam minggu ini. Firman Tuhan bagi yang berulang tahun dari Mazmur pasal 90 ayat 12. Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana. Nama-nama yang berulang tahun dapat kita baca. Warga jemaat yang sakit, marilah kita bawakan dalam doa untuk kesembuhan warga jemaat yang sakit dari nomor 1 sampai dengan 17 kita doakan. Demikianlah warta jemaat kita untuk minggu ini. Bagi warga jemaat yang sakit, kiranya Tuhan memberikan kesembuhan. Bagi warga jemaat yang berduka, Tuhan memberikan penghiburan. Bagi warga jemaat yang bersukacita, bersukacitalah di dalam Tuhan. Amin. Oras. Ada orang masuk kita tuh. Marta
padan nabi atau jolmai marsal Tuhan dibatatai. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha ima mengaramoti aka ate-ate do pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat hari Minggu madihita salhudna. Tajaha mahatani Tuhatta turpuk jamita di Minggu Palmarum sadarion. Ima nadienet sian buku pesalmen. Bidu 110 alu. Jahotama marsikat soring. Mamuka sian ayat 10 sia. Sahat rodi ayat 20 sia. Ukap hamu madiau akka bahal ni hati goran. Asa hubungoti akkai lau mamuji Jahoba. Odo bahal ni Jahoba bongotan nyaka partigor doi sogot. Madok ngauliate maau diho ala naung dialusi ho au. Jala menjadi hatuauku. Batu nau binolokon nyaka parde bagas ima jadi batu parsuhi. Sia Jahoba doi masa. Halo ngangat doi anggo di matatta. Aryodo na jinadihon ni Jahoba. Marolopolop jalan marlas di rohama di si hita. Ia le Jahoba saya manupak maho. Ia le Jahoba saya homa mabahen majadi. Pinasupasuma naro marhite-hite goar ni Jahoba. Hupasu-pasu hami mahamu akan asian bagas ni Jahoba. Jahoba do debata. Jala ibana manodangi hita. Tabaton hamuma akka pelian pestai. Sahat rodi akka taduk ni langgatan. Hodo debatakku jadi hodo pujiokku. Ale debatakku saya hodo patibulokku. Rab mahita majaha di ayat 20 sia. Madok mauliate mahamu di Jahoba. Ai perdenggan basa do ibana. Ai rodi saliling-liling na do asi rohanai. Ulat nima sahatna. Mauliate ma tadok tasobahon. Tutuhatta pardenggan basai. Nama nugu-nugu hita, pamongot hita marminggu di Minggu Palmarum sadarion. Minggu Palmarum. Minggu mare-mare. Pangaradiot tadoi. Asa marmare-mare rohatta. Namar lapatan pataridahon las ni roha. Kalau dibayi mare-mare na pataridahon las ni roha doi. Songon na torop na marolopolop marlas ni roha majakon habobongot ni Jesus tu Jerusalem na marsihudul di halode di pabuati nasida do mare-mare, akka bulung rata. Jalamar surak-surak nasida, mangolop pun Jesusi, Hosianna, minna nasida. Nang dihita pe, dibagas jorot taon, dipabado akka bulung rata. Dibangkutta manang di kursita, nang dijolo ni langgatanon. Bulung rata, mare-mare. Jala marlapatan na bagas doi. Asa saya toktong do rata. Ibaru. Segar hijau. Las ni rohatta. Mamuji pasangapon goar ni Tuhattai. Atik pe sidalanan ni Jesus. Ima via dolorosa. Patupota pertangyangani. Muka sogot, borngin nai. Begiot tama barita nauli via dolorosa pardalanan parukilon ni Tuhan Yesusi. Alai punna, pangaripunanna. Patupa lasni roha doi dihita. Asa sairata, ibaru lasni rohat tai, hangoluat tai.
marhite-hite pakokopon hamunangan ni Yesus. Marlas ni roha hita. Mamuji-muji Tuhatta. Songon na disuarahon di pesalmen 110 waluang. Ima ede las ni roha ede hamaulateon ni bangso ni debata. Mamuji-muji pasangap goar ni debata bangsoi. Dina bongot nasida tu bagas joro ni debata di pesta parlape-lapean. Aka najonok jabuna tu Jerusalem songoni aka nadau natarbain ro natarbain adong tikina madohoti pesta parlape-lapeani ro nasida bongot manasida sian harbangan namargoar harbangan hati goran ukap hamuma diau bahal hati gorani nina. Bukalah pintu gerbang kebenaran. Kami rindu memasukinya. Si hol rohani bangsui. Asa fajupang. Dohot debata. Di bagas joro ni debata. Maredetari par nasida. Berresponsori. Maredetari par nasida. Bangsoi. Narotu bagas joroi. Songoni muse malimpe namanjak kondasida di bagas joroi maredetari pardonasida. Masih alus-alusan. Jalan nahina tidak kondasida di bagasan pesalmen edde nasidai ima dengan bahasa ni debata. Didok madok mauliate mahamu tu Jehovah. Ai pardenggan basa do ibana. Ai rodi saleleng-leleng na do asini rohanai. Ido ayat pamukaan na. Jala ido ayat pangujungina. Namar lapatad doi hita oppe. Sa dibagasan las ni roha mahita. Dibagasan las ni roha nama kirim. Pangurupion ni Tuhan di bagasan las ni roha na mamuji-muji akka pabahenan na. Dinabongot pehita tu bagas joro sadarion marminggu palmarum. Songoni dohot di ngoluta siganu pari. Sa ita halason ma denggan basa ni Tuhani. Tadok ma ay pardenggan basa do debata di ngolukku. Rodi sa leleng-leleng na do asi ni rohanai. Molota pamanat hatan itu hatta. Nungatak kasi di hatidakon panurirang Jeremia. Di ede adung nanya dukon na. Tiki dia dukon ibana parsorion hinamago namasa di bangso Jehuda. Alay tumakas di ibana muse mangedehon. Denggan basa. Asi ni roha holong ni debata natok tong ibaru dido ibana do di ede adung bidutolu ayat 22 sa rodi 20 ai dang marpacohotan asi ni roha ni debata sai mulak rata doi ganup sogot godang matutu habonaron ni debata lapatanna margati akka ari. Margati akka ari. Jala margati akka parsorion ni hita jolma. Alay toktong do ibaru holong ni debata. Toktong ibaru. Asaboy ganu pari hita taruli di holong na mauli utusi. Taruli asini roha ni debata. Jala di buku Jeremia 30 sada. Ayat tolu di hati dak komusia disi hata ni debata nama dok tuhita di dok debata tuhita ha holongon saleleng-leleng na hubahen makka holongi ho dibaheni hutogu-togu ho marhite-hite asini roha jadi ha holongon nama noktongido ha holongon nama uliutusido di bait debata mak
makkaholongi hita. Hita do sipata humurang makkaholongi debata. Sipata gomos rohatta makkaholongi debata, manguloi debata. Sipata kurang gomos. Alai molo tuhattai toktong do di bagasan holong nama noktongi ibana makkaholongi hita. Asa saya dipasu-pasu nguluttai, asa saya diurupi hita dipardangulattai. Asa boy hita marlas ni roha. Nasumurung holong ni roha ni debata ima di bagasan Yesus Kristus di hokop do hita. Di hati dakon akan abongot tu bagas joroi pabahenan ni debata di ngolu nasida. Di ayat sada nakin didok. Ala naung dia lusiho au. Ala naung dia lusiho au. Jala menjadi hatuaku. Sebab engkau Tuhan telah menjawab aku. Dan engkau telah menjadi keselamatanku. Ima panidangyon. Natoktong diatoi debata parnguluon nasida. Diurupi debata nasida. Paringot tua hama ulaning. Pangurupion ni debata. Adong do dihatahon nih di ayat 5 do di ayat 7. Didok natargugot doau. Ala torot akka musukku neng mangaguau. Targugot au. Alai diurupi hodoau. Yang go musu manang di dia pei warna musu sai naing mangago do tahi ni rohani musu. Mangaguak kajolman, nani musuhan na. Berbuat celakalah rencana musuh. Jadi, par pesalmen ini, manang ruas namang edeon pesalmenon, dihagogotan namasa di nasida, tu debatado nasida, jauh-jauh mangalu-alu, urupi maau, ale Jehovah. Tunghodo haposan ni rohaku. Dangadong haposakku bitanoon. Hodo na tupalua honau. Jalagabe sada tiruan na argamay dihita di pardalanan ni nguluta di Portibion. Molo targogot hita. Kesesakan targogot hita. Binahin ni Boydo maragam nama korhon hagogotak kita. Dongdo hagugutan ala saidod damodam musu akahalap na makasugohon di labung na adong doi nahagugutan binay ni parsahiton adong do muse targogot di hilala nguluna bidain ni akka arsak ni roha si taonon tupa adong muse ala ni akka hamaolon ni parnguluon targugot humasusa rohana. Manang dia pe nama bain nguluta targogot say taingot ma natinonahon ni jami taon jauh-jauh mahita tu debata Jehovah. Jauh-jauh mahita tu debata Jehovah. Tapangido maasin rohana pangurupyon nai asa diurupi debata hita. Dibuak kita haruar sian hagogotan ni ngulutai. Asa boy hita marnida las ni roha. Si patupao ni debata di ngulutta. Unang mahita say marpangucadean tu pikirata sa diri. Jala unang mahita olo diela-ela maporus. Lahu mangidu pangurupion tu akka hagogoon haholomon. Na di Portibion tu debata alu-aluhon tu debata patolhas akka hagugutanmu yang go debata lomo do rohani debata molo tapal jauh-jauh goar ni debata di hagugutatay lomangido pangurupion na ay nunga dihatahon debatai marhite-hite par pesalmen didok say jauh maau
uju di ari hagogotan, asa hupalua ho, asa dipuji ho au. Nunga dipalua debata hita sian akka hagogotatta. Saya tatadda ma akka pangurupion, na pinatupan ni debata di ngolutay, tadok ma. Nunga dialusi ho au, jala dipatupaho hatua oku, puji oku maho. Hita huriani Tuhani, tabotoma, holan halak nama nadda pangurupion ni debata di ngoluna. Holan ido, namar ningot jala makarikoton, mamuji-muji pasangat goar ni debata. Ia so ditadda rohani sada-sada halak pangurupion ni debata di ngoluna, molodang ditaddai, daktar BG pamujion nasida tu debata, dang rikot rohana sida, roh madok mauliate tu debata. Manang naro tu bagas joro madok mauliate, manang dijabuna pe, laho pauduk rohana madok mauliate, dang rikot di rohana sida. Lalap do diaka lasni rohanai. Najolo, dina dibolus Tuhan Yesus, sada huta hapujungan, tempat pengasingan. Huta hapujungan ni akka parsahit nahuliton. Diholak kolang ni Galilea, dohot Samaria. Adong disi huta hapujungan. Jadi di bagi Yesus ma sian huta hapujungani. Suara jauh-jauh halak namar sahid hulitoni. Adong 10 halak. Na jauh-jauh majauh Yesus. Ale Yesus guru asima roham dihami inna nasida. Argadi nasida, parjupangan, mamulus Jesusi, sian huta hapujungan nasida. Diargaon nasida mai, jauh-jauh ma nasida, mangido asini rohani Jesusi. Jadi ditatap Yesus ma nasida, diinganan na tarpujungi. Dung jumonok nasida, di pataridahon Yesus maholong ni rohana. Parholong ni rohana so halopuan do Jesusi. Di pamalum ma parsahiton nasida. Iyas pamatang nasidai. Bolong sahit hulit nasidai. Apalagi mana dihasi holi halak namar sahiti. Mereka sangat merindukan jika tubuh mereka yang berpenyakit kusta itu dibersihkan. Mereka percaya Yesus sanggup melakukan itu. Jadi di pamalum Yesus nasida. Diuruti Yesus muse perdalananna. Alai dina marlas nyirohai. Tentulah 10 orang itu bersorak-sorai, bersukacita. Alai dilas nirohana sidai. 3 halak masian na 10 halaki. Nama karikoton. Romuse tu Yesus na mangaleho pasu-pasu hahipasod di nasida. Lau madok mauliate. 3 halak ma. Holan sahala do naro. Marikati ibana. Dia berlari menyusul Yesus. Kemudian dia bersimpuh di depan Yesus. Bersimpuh. Marsinggang maibana. Dipauduk dirina. Didok. Nunga malum biau. Jadi mamuji-muji maibana. Mamuji-muji debata. Madok mau lihat itu Tuhan Yesus. Gabi paning dangion ma pabahenan nai. Panit dangion. Kesaksian.
bagi warga desa bahwa Yesus memberikan anugerah kesembuhan. Nina Yesus do tibana. Aidak 10 halak kamu nakin. Di dia do nasianari. Di mana yang 9 orang itu, mereka juga bersuka cita. Tetapi mereka tidak mementingkan untuk datang lagi kepada Yesus. Hidupan nahudo. Holan halak nama nada basa-basa ni debata najinalona dingoluna. Holan nido nama karikoton uduk ibana madok mauliate. Roh ibana tu bagas joro madok mauliate. Mauliate di ho Tuhan. Au sodipa tu pahoi. Dang adong las ni roh hadiau. Ya. Melo gagal paham dojol mai. Gagal memahami, gagal memaknai pertolongan Tuhan. Badang rikot. Marlas rohan nasida, dang rikot di nasida. Madok mau lihat itu Tuhani. Isedo nanidokna di pesalmenon. Batu nabi nolokkon ni akapat debagas. Jadi batu parsuhi. Yang go di pesalmen 110 aluon. Akka halak natar gogot nakindo. Natar gogot nasida binainya kamusu. Nasida do. Tu nasida do pat dohanon. Songon batu nabi nolokkon diri nasidai digobbarhon. Alai di palua debata nasida. Jala didok nasida ma. Pabahenan ni debata doon. Jadi marulupulup mahita disi. Ini adalah semata-mata perbuatan Tuhan menyelamatkan kita. Alai di padan naik baru, padohan batu nabi nolokkon ya kapat dibagas. Jadi batu parsuhi, ditujuhon mai tutuhan Yesus. Ditujuhon tutuhan Yesus. Natinulak jala binolokkon ni akapat debagas. Paddebagasi ima akamalim, akaparise, akasaduse. Ditulak nasida do Tuhan Yesusi. Daktar jalohami gabe sipalua Yesusom. Jala dipanggidohon nasida asa ikon marutang hosa Yesusi. Alai Yesus nabi nolokkon ni akapat debagasi, nabi nolokkon ni akamalim, akaparise, akasiboto surat, akasaduse, ido na dipilit jala, ido na dipartupali debata, gabe sipalua ni hajol maon. Yesus ido, dangadong sipalua na asing. Yesus ido, na pinilit, na dipartupali debata, gabe sipalua ni hajol maon. Jadi disosoi jami tahot dohita. Asa huaso dohot holong ni Tuhan Yesus sima. Tabain gabe ojahan ni ngolutta. Ojahan ni ngolutta. Hima tabain gabe batu na togu. Hajong-jongan ni ngoluttaon. Asa margogo ngolutta. Mengadupi ragam galubang. Mengadupi ragam pangujunan. Dakolan arsa ni roha nagabi pangujunan naboy mabalilu rohani jolma. Alay nang las ni roha pe. Boydo soluk sibolis ditikkilas ni roha. Mangujuni jolma mabalilu rohani jolmai. Dilas ni rohanai ima gabe gijang rohana. Gabe gijang rohana. Sodingot mabay na dinggan be na tau gabe lomo ni rohan ni dibata. Jadi asa margogo hita unang lilu ngolutaon. Bilas di roha, manang diarsa ni roha. Marojahan na toguma toktong ngoluta.
tuhuaso dohot tuholong ni Yesus Kristusi. Dinabongot bangsoi mamuji-muji di bata di bagas joro ni di bata di pesta parlape-lapeani di pasahat akka malimma pasu-pasu ni di bata tunasida di dok pinasupasu ma naromar hite goar ni Jahoba hupasu-pasu hami mahamu akka nasian bagas ni Jahoba. Marlas ni roha manasida majalo pasu-pasu ni debata na pinasahat ni malimi didok nasida ma aryon ma na jinadihon ni aryodo na jinadihon ni debata marolop-olop jala marlas ni roha mahita disi iya le Jahoba say manupak maho iya le Jahoba say homa mabain majadi pasu-pasu ni Jahoba ido nasai dihalunguton rohatta manang dihasiholi rohatta dinabongot hita tu bagas joro ni debata asata jalo pasu-pasuna asata jalo asata buan pasu-pasu ni debata dinamulak hita sian bagas joroi mulak di bagasan las ni roha mabuan pasu-pasu ni debata ido di parsita rohatta alani ido didabongot hita tu bagas joro ni dibata say hibul rohatta marparsauran tutuhattai unang mamapar rohatta mamikiri akan nameragam di duruan unang mapar rohatta mamikiri hamaolon ni ngulutta apalagi unang mamodohodok kita di bagas joroon. Masih ada yang suka ngantuk? Jangan pernah. Ina Tuhan ido, ay nabuhaduan. Mudohodoki, ina kan. Ay nasurikot do, namar parsauran, dohot Tuhan na. Pula roy tu bagas jor. Ima, sialood doy. Rohana mapar. Sialood doy. Hibul rohat. Dohot domuse molopola say modohodok di bagas jor. Sialo oddoi. Jadi hibul rohata tutuhani asata jalo pasu-pasuna. Aina lau majalo pasu-pasuna di bata do hita bandar rohita tu bagas joro. Diturpuk epistel di namar surak-surak natoropi mangulupun Yesus bongot Yesus tuhuta Jerusalem masih hudul di halode di dok natoropi Hosianna di anak ni Raja Daud pinasupasu manaro marhite-hite goar ni Tuhani Hosianna ma digijang yang go haluaon naniarop ni natoropi sipatu paun ni Yesus ima asa di palua Yesus bangso Yahudi sian panggonggomion ni huaso Rom Pontius Pilatus ma ditiki songon wakil ni Kaisar di huta Jerusalem di palua Yesus manian sian gonggoman ni halak Rom ala yang gu Yesus di patarida hoddo ibana si buat dame marsi hudul di halode do ibana raja hati goran raja ni hadameod do ibana songon nasi nurirakon ni panurirang Sakaria ainang rodo rajam tumopotho partigor do ibana jala si parmonang dan naing marhara jolma angkat senjata marporang asa durus mudar niaka jolmai asa marmatean jolmai daun alai Yesus pajongjong pardamaian padame hojolma pardosa tu debata jala akka jolma naung pinadamenai tu debata
gabi margogo mamuse mangulahod dame tuaka jolma di humaliangna. Di pelehon Jesus do dirina mate di hauna pinorsilam. Pelean pajongjong pardamean. Jolma pardosa di padame tu debata asa gabe halomuan ni debata gabe anak ni debata panean dia kapasu-pasu ni debata. Jala akanong pinadame ni debata margogo mangulahod dame gabe di dok Tuhan Yesus do di jamitana tikki marjamita ibana di sadadolog martua maaka si buat dame. Ay do honon manasida anak ni debata. Dame. Jadi hita unang maholan majalo hadamion sian Tuhan Yesus di padame Yesus hita dohot di bata amai. Jangan terhenti pada batas pemahaman diri kita telah didamaikan dengan Allah Bapa. Alai huaso hadamion nong tajaloi imagabi gogo di hita ikon ulahonot tado dame tua kajolma di labungta asa dang jadi be patupaon ni halak naung pinadame ni Jesusi dang jadi be patupaon na pamaloson najat balos ni najat dang jadi be alai mamalos najat marhite-hite ulahon nadenggan. Jangan pernah membalas kejahatan dengan kejahatan lagi. Sebab kita telah didamaikan kepada Allah Bapa. Tetapi teruskan bekerja untuk balas kejahatan itu. Kalahkan kejahatan itu dengan melakukan kebaikan-kebaikan. Bagian parpudi di dok di jami tahun. Buan mapilian, tabaton hamuma piliani. Saat rodi taduk nilanggatan. Membawa persembahan sebagai buah sukacita dipangidohod debatadoi. Debatado mangaleo pasu-pasu tuhita, sian pasu-pasu nanilehon ni debata tahalason tabuan. Akapiliata na tau gabe madok mauliate tu debata. Tabuan peliate. Madok mauliate tu debata. Alai sumurung sian pelean na tabuani di tangat tai pelean hepeng tabuan di tangat ta sumurung siani di pangidodope dirita sadok ngolutta ikon ta pelehon tu debata ai nunga ditobus debata hita marhite Yesus diri taon napuna ni debata asa ta pelehom mai marhite-hite bohama hita mamelehoni ima marhite-hite na toktong hita pasauton manang mangulahon dia malomo ni rohani Tuhan Yesus di ngoluton ulaon holong ni roha ulaon hadameon aka ulaon nadinggan na asing naik ikon ima taparangehon pelian na mauliutus mai na tau gabi hasangapon hamuliau di guarni Tuhata. Amin. Martang yang mahita. Pinuji maguarmu Tuhan debata Jehovah amanami. Di pabongot hodo hami tuminggu palmarum sadarion. Tatapon nami mali Tuhan dalan si taonon na binolus ni Tuhan Yesusi. Ali Tuhan molohu tatap hami pei asalam gomaldo di bagasan rohanami holong mi. Ay marhite-hite pakokopon na pinatupami. Boy ma gabi toktong rata las ni rohanami. Rata hanguluani di hami. Lau mamuji-muji pasangap guarmu marhite ede pujian. Nang marhite-hite aka panguloyon nami. Manguloi marparange na hobar tulomo ni roham. Tuhan mau lihat rohanami. Nunga di pasu-pasuho hami ali Tuhan huriamon. Mangulahon pakobasion di nasa minggu nang salpu. Songoni ma Tuhan tu sa minggu tujoloon. Aka pakobasion si patupaon ni huriam. Patupaon ni huriam mali Tuhan aka partangyangan pasyon. Songoni pakobasion tu
parningotan hama mati ni Tuhan Yesus. Ali Tuhan, hubason ni huriam dohot ulaon na badia. Pasu-pasu mahuriamot Tuhan, asaboy tulus sa luhut na akaulaon na badiyay. Patupaw ni huriam, patuguhon haporsyaon, jala pahoton las ni roha dihami. Merdapot-dapot mapasu-pasum, jaloon nami li Tuhan. Tuhan di bata Jehovah amanami. Pinuji maguarmo, ala ni dinggan niba sami. Pasu-pasu mali Tuhan keluarga namar si taunoni, ima keluarga amang bonar hasibuan di parmoding ni inanami inang Eli boru ritonga. Apuli na si dali Tuhan akan namar saki. Songoni aka keluarga na asing pe aka namarukil namarsa. Pamonang mana sida di arsak ni rohana sida. Tuhan di bata Jehovah amanami, tatap akka namarsahid ruas ni huriam. Asa tabahonomu dinasida pasu-pasum gogo. Asa umiran jalalam tumalumna parsahiton nasida. Jala pasu-pasu ramoti sude akan namakobasi, pature-ture akan namarsahid. Dokter doa kaperawat, sude namarhobas di rumah sakit doa di klinik. Asa marhayi pason nasida makubasi aka pasien hinobasan nasida. Pasu-pasu ali Tuhan program pamarita nami patupa vaksinasi. Pasalam lancar saluhutna pelaksanaan vaksinasi. Tuhan nami songoni ruas ni hurian nama kalason ulang tahun hari hatutubu nasida. Pasu-pasu nasida ali Tuhan. Adong 32 halak. Asa merlas ni doha nasida di bagasan Yesus Kristus songoni dohot nama kalason ulang tahun parsari pion nasida adong 10 ripe sa toktong nasida gabi ripe na gok dame lau manguloy ho gabi hasangapun hamulyaw di guarmu ruas ni huriam naung pasahaton akka pilihan permingguan pilihan pertangyangan songoni ali Tuhan pilihan bulanan dohot na pasahaton parsapuluan nang hamulateon jala na pasahaton pilihan marhite-hite bunga di langgatan ali Tuhan sian pasu-pasum nabi nanilihom mido tuhami bonon nami gabi pilihan nami saya tabay maaka pasu-pasum dihami pasu-pasum nang diaka yanakon nami pinuji ho Tuhan nasi maroham dihami jalo matang yang nami marhite-hite anakmu, Yesus Kristus Tuhan, si hokop si palua hami. Amin. Marede mahita, edeta siya nomor 263, jala tapasahat ma piliata. Mauliate doamu
mahita jongjong. Tatangyakon ma peliata tuadopan di dibata martang yang mahita. Ali dibata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silio leon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masian na nilhomi tuhami pilihan nami tuho. Sajalo may gabi uap na hucus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Aso parasyak kami pilihanon patibulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay merohanami merhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Merhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehoni Alea manami na di banua gijang, saya pinerbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saud malomoni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Leon matuhami sadaron hanguluan siap hari, saya sama dosa nami songop panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Hai ho. Mulak mahita di bagasan las niroha, tajalo mapasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu, jala diramuti Tuhan di batamaho. Di sodakon Tuhan di batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasar homadamena tutodim. Amin. Selamat Minggu Palmarum madihita salhutna.